Na dinî ziwa kêfê mi ca di bolî. A dinî ra qe mi rê cehnem bîyalî. Sitamê mi tîya, rindeka mi tîya, werdeka mi tîya. Ez hindayê memleket geyra olê, mi zê to nêdîya. Tilava Sînagi, mi zê to nêdîya. Esmer saf xo bîyo wişklî, dewarê ma teyşalê, dewarê ma vêşa, la naxtê aw bîya. Ez hindayê memleket geyra olê, mi zê to nêdîya. En rinda ci tîya, en rinda ci tîya. Ez hindayê memleket geyra gulê, mi zê to nêdîya. En rinda ci tîya, en rinda ci tîya. La şola marda ci ra biwazi. Nêdê se teşbîya lê, porê ci teşbîya, wara xişk bîya, la zerê mi sîya, zerya mi visîya. La şola marda ci ra biwazi, nêdê se teşbîya lê, wara xişk bîya, wara xişk bîya, rinda mi teşbîya. Ez hindayê memleket geyra olê, mi zê to nêdîya, en rinda ci tîya. Tenê pêt. Pêt vaj? Aha. Ena deyîr newe îcad kerda. Bide ez biyaro xwu vîr. Bonê bawktê min mermer o, mi pawito not ser o, qay xatirê na dîlber o, na esmer o, kemer zerên kot mi ser o. Ay, qay xatirê na dîlber o, na esmer o, kemer zerên kot kêver o. Ay. Aya çi bî? Söyle abi, söyle, devam et. Şono, wedî şono, gidî şono, la, gidî şono, la, gidî şono. Çekemedi. Gidî şono, gidî şono, gidî şono, la, gidî şono, la, gidî şono, la, gidî şono. Wulay mi verê ta dawno koyono, lawizî şono, dayikê girono. Wulay mi va adir kewto key Ehmedono, la gidî şono. Mi va xeber yena xebera key, lawi girono, la gidî şono. Mi va xere xeber yena te wa, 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 la no koyono, la gidî şono. Wulay mi va vanî kişya o, Muradî key Ehmedono. Dayê heyro, birîndarê mi. Wulay mi va kişya o, nîkişya o, Muradî key Ehmedono. Dayikê heyron, wulay mi va şênê ma eyro girono, dayê koro, dayê girono. Newa yew çîye de nêzon. La la dünya, dünya bêbaxt dünya serxoş dünya. Rojê tiwîyayê mi, rojê bermayê mi, ay berdoş dinyayê mi. La zimistanî vewra mi, amnanî simirê mi, pelmekina zerrîya mi. Nîno vayê mi, way felekê mi, to ward umrê mi. La nîno vayê mi, koro tecelê mi, way qederê mi, la to ward emrê mi. Açayım mı pencereyi? Muhammed abi, bunun montajını sen yapacaksın. Peki bunu böyle kullanın ha. Kenê mîyon gelê peyşeno. Eke gelê ke peyşa ome hena bi qalin, ey pey koçika ewnen mi ke ezmiş bîyo, peyşayo se, hanî a awkey cina bicêrîyo ya. Derney, mîsal, hîrê çar tene îmîrgo ayrîyeten şonen mi şit. Ê rengê îno daha bibo sarî, bibo rind yanî diye. Ondan sonra ay ki dîn döne mîyo, rindê pewjene mi. Bira delal, yew çî to ra. Ez vaj birê mi. Hacî, şar ungur bi tena weno. Evet. Şima ungur ra 1000 çeşit mehsul îcad kenî. Doğrudur abi. Ma vajî helawî, turşî, reçel. Dewê şima zaf. Heme çî ma îdare ma ungur ser yanî. Ungur nêbo se ma çinî mi. Yalnız na ungurê ma nêşen değerlendirmiş mi. Memleketê ma tencê memleket o. Na ungurê ma para nêçena. Ma nê malê xo virezenimi, kenimi herom. Benimi bazar, para nêçeno. Benimi mîsal binim biroşimi, îdare çoluk çocukê xo bibînimi, ma rê ya binê milyonê ya didi, o ki zor de mano ma peyser onimi. Onun için memleketê ma darlix o, yanî hükümetê ma ma rê jê çare bibîno se, nê malê ma değerlendirmiş ko se, ondan sonra ya ju sıkma makinesi, ya da mîsal na ungurê ma ke hena değerlendirik ma dest ra bîro, mîsal Memleketê ma, evet, ma yanî la ilahe illallah Muhammeden Resulullah, ma Müslümanî me. Îdare ma wa nay ser. Nişka ma îla ma nêbin bidim şerabi. Ê dewletê memleketê ma, yanî dewletê ma ke na malê ma ma dest ra değerlendirmiş o, ma qa şerab medîmî ki beno yanî. Wa malê ma bero biroşo, çoluk çocuk îdare ma wa nay ser. Eke ma ser nêbi se beno ma pêrişonî. Gencê ma şunê xurbet îş çinî. Ê enê misal ma şunî rezonê xo bînenime. Yanî ma şinî vajî ungurê kena İnköy. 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 Ungurê şerab ya. Ungurê hem şerab a, hem de werdena yanî. Dewlet gêna sekere ya zora, feqet wa ma dest berîna. Tabi, tabi, wa ma dest bero, bena dona şerab, bena dîndona dere, sekena wa biço yanî. Önemli olan malê ma para biço yanî. Malê ma para nêçeno, ma yî kena faqir û perîşonî. Muxtarê dew zî esto. Muxtar, merheba to rê. Merheba. Ena dew biney dardêna. Doğru. Derdê dew zaf o. Zaf o. Von ma şuxulênî, dadî ma, babî ma etya zaf kar kên, zaf şuxulênî. Sala 12 aşmî, 12 mangî etya şuxulênî, feqet îdareyê şima ungure. Ungure zaf zî qezenc çin o. Vatişî to çi esto wezîfedaron û îdarekerdoxanî rê? Vatişê ma hona ro. Ey ma na sat, mesela ma verdim, 25 serrî yo na Boğazkere ungurê ma, ma fewqelade ma rotê. Di serrî, hîrê serrî tam krîz de. Şima dayê fabrîkayê şerabî ko? Verê ma dayê fabrîka özelleştirilmiş bî. Tekel. Özelleştirilmiş bî. Ondan sonra malê ma orte de mend. Ê ma yî tera Tarım Bakanı de xo ra vinim. Yanî ti tera jê Doğu re, ti Diyarbakır ra, halqê Diyarbakırî. Eğer jê eser ti tenenê se, na ungurê de ma rê çözüm. Yanî jê tesis beno, ya jê pazarlamacı ma rê vîneno. Yanî jê çözümê ma rê ne bölgede ma rê vîneno, weş beno. İhracat dahi şima rê yew havila vêşî şima rasnena. Yanî îxrac bibo malê şima, şima yew qezenco pîl xo dest. Tabi ma yetiştirmiş şerim yanî. Yanî hem malê ma organîk o, ma îlaç kullanmış nêkenime. Yanî çi gore sa kalite de birinci yo. Yanî işte pêro ungurî hormonlu ya. Ama tîya ma ne jê îlaç donime ci, ma ne jê gübre donime ci. Doğadan gelen ena jê ungurî. Ema maya da kullanmış kenî, maya. Ha, artı şekerê ci yüksek o. Şaraba da elverişli yo. Pêro mesela Fransız, Amerîkalı yo, pêro no bölgeye ma işgal kerdo ama malê ma rê fayda. Jê çözümü var. Yanî ungurê Ege erînenî, ungurê başka memleketo erînenî, Eyman erînenî. Eyman erînenî. Eyman erînenî, erzon erînenî. Yanî durumê no 35 hezarî no bölgede ma de însan nişeno ro. Eğer na ungurê çözüm bibi se, tera göç olayı. Belê temaşekerdoxê delalê, şima zî eşnawiti, ma zî etya ra wezîfedar û îdarekerdoxan pê hesnenî. Şarê Çonguşî û şarê Çermugî îdare yin ungur ser o. Ungur ra yew ungur ra belkî 10 çeşîtî, 10 hewa ra mehsul îcad kenî. Ma zî wezîfedaran ra vanî kî bêrî wayîrî ungur de êdî Çunguş û êdî Çermug vecî, enî şarî ewta heqîqeten derdê zaf o. Dewlet se wayîr veca, malî yin dest nêmoneno, seba îdareyê yin zî yew havila pîl ku enê dewicon biresî. Yo qise sona. Ma jê tesîsê şima rê berz. Aynen öyle. Ha, vajê Tarım Bakanı çi eno yanî no, yanî ma rê yardımcı. Muhtar, göletî jî vaj, muhtar. Gölet. Hem de Tarım Bakanı hem de ne bölgede ma. Yanî, yanî eğer madem ki no Tarım Bakanı ma rê tera tesîs nêvirezeno se, en azından göletê ma esto. O yoklu gölet. Barê destê xo berzê göletî ser, no gölet virezî ser, barê ma xo rê jê dirî tenê. Her şey anne hazır o ha. Hayvancılık ey xo rê kerd. Belê. Proje hazır o. Ma ez vengê şima wezîrê de zîraî pê hesnenî, ma baqan xo ra û wezîfedaron ra vonê wa bêrî wayîrê enî dewican vecî, hem ungurê yin hem gölet etîye yew ma vajî dormerey Çonguşî. Yew göletî nir lazim a. Bêrî wayîr vecî se şarê ewtay yew havil pîyîn biras. Dest dewî pa çi kenê? Ma pek vînenê, yanî dest tenê dewî. Arkadaşlar, bu su kaynamıyor. Yani bir pınar değil. Mevcut yağmur suyunu yer altındaki basınç, yani düdene giren dere, yeraltı mağarasını dolduruyor. İçindeki mevcut havayı dışarı attırıyor. Yani gördüğünüz gibi bu göl küçük bir gölet. Evet, hiç herhangi bir yere bir akarı yok. Çepeçevre dolaşalım. Herhangi bir akarı yok. Mevcut suyu.